Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ cawˬ taˍ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw, June ha pa 17 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, hpuiˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 30 awˬ taw ehˉ 5 hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve lehˬ teˇ hkui tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve daꞈ ve awˬ bon lehˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e cawˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ la puiˉ ve htawˇ, mvuhˇ htiˇ la htaˇ ha lehˬ tuˬ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Mvuhˇ maˇ htiˇ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn ရာဇဝင် teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Helen Keller tehꞈ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hk'awꞈ hpaˇ-e ve awˬ yanˇ htaˇ naˬ hehnˇ jaˇ ve awˬ lawn aꞈ te leh mehˆ kaꞈ cuˉ-e ve ceˇ. Naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve hk'e yoˬ, mehˆ cuˉ ve ceh teˇ meh naˍ paw kaꞈ maˇ k'awꞈ kaˇ puiˉ. Naˍ paw maˇ kaˇ-e teˇ meh tawˇ kaꞈ k'awꞈ maˇ yaw g'a leh, awˬ k'aˍ ma hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ a htoꞈ ma te gaˇ ve maˇ shiˍ, yawˇ g'aˇ hteꞈ hkehˍ laˇ k'o yawˇ haꞈ shaˉ tuˬ ve haˍ jaˇ. Yawˇ ve a shaꞈ 7 hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ ma Annie Sullivan meh ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ chi yawˇ ve laꞈ taw k'aw hk'oˆ lo te liꞈ mehˆ bvuhꞈ maˍ piˇ ve, fuiˍ maˍ pehˬ maˍ piˇ ve, tawˇ pa haˉ te k'o, iˉ kaˆ yaꞈ la chehˇ kuiˬ k'o yawˇ ve laꞈ sheh aꞈ yuˬ keu-a leh, iˉ kaˆ nehˆ ve oˇ ve aꞈ, iˉ kaˆ g'awˇ htaˇ k'o iˉ kaˆ k'oˆ leh laꞈ sheh hk'oˆ bvuhꞈ piˇ-a ve, oˇ ve k'o iˉ kaˆ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ leh chi hk'e te fuiˍ maˍ pehˬ maˍ piˇ ve, chi hk'e te fuiˍ maˍ pehˬ maˍ piˇ ve aꞈ pa taw, mehˆ cuˉ-a ve, tawˇ maˇ yaw puiˉ-a ve, naˍ paw maˇ kaˇ ve, yawˇ chi awˬ liꞈ shiˍ la ve ceˇ, a nawˬ lawˬ liꞈ shiˍ la ve. Chi hk'e liꞈ shiˍ la ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, yawˇ chi a htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, liꞈ awˬ bvuhꞈ g'a ve law le. Liꞈ awˬ bvuhꞈ g'a ve, liꞈ shiˍ leh liꞈ bvuhꞈ g'a ve, yawˇ ve liꞈ bvuhꞈ ve oˇ ve htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˆ maˇ mawˬ ve chaw, naˍ paw maˇ kaˇ ve chaw, k'aˍ leh tawˇ maˇ yaw g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo graduate tehꞈ k'oˆ ve bawehˆ g'a ve chaw awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ taˉ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ mehˆ maˇ mawˬ-a ve, tawˇ maˇ yaw puiˉ-a ve, naˍ paw maˇ kaˇ ve k'oˆ kaꞈ, liꞈ k'oˆ 12 k'oˆ hk'a gaˬ bvuhꞈ tawˆ leh awˬ g'aˇ piˇ taˉ ve hk'a shuˍ, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai leh awˬ hk'aw leh, yawˇ hk'e le mehˆ maˇ mawˬ naˍ paw maˇ kaˇ leh k'aˍ ve naˉ chi hk'e le ve chaw luˬ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ geh tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo kanˉ laiˉ ceuˬ te taˉ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve, naˍ paw maˇ kaˇ ve, tawˇ maˇ yaw g'a ve k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi naˆ hoꞈ jaˇ. Mehˆ shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ hk'e le hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ cawˬ taˉ ve k'oˆ ve chi, Helen Keller ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ law k'a law le, chaw law vaˇ law, chehˇ a cawˬ sha hpawˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shehˍ k'aw hkui awˬ yanˇ hk'e le a htoꞈ ma te-a maˇ hpehꞈ ve, a htoꞈ ma te-a dawˇ maˇ mawˬ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui keu lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ teˇ haˉ ngaˬ hui zaꞈ ve zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve pa taw, mvuhˇ maˇ htiˇ puiˉ mvuhˇ maˇ htiˇ puiˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ g'a naˬ ve k'o, hk'aˬ htaˇ na-e tuˬ naˬ dawˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ g'a tuꞈ hkanˍ ve k'o, hk'aˬ htaˇ ponˬ-e tuˬ naˬ dawˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ mawˇ jeˬ g'a shoˆ k'ai ve k'o, hk'aˬ htaˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ naˬ dawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ. Awˬ yanˇ chi ve maˇ peuˬ puiˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ maˇ htiˇ ve teˇ haˉ k'oˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taꞈ. Hk'aˬ ma naˆ hoꞈ leh hk'aˬ ma dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ kaꞈ, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn chi chi aꞈ k'oˆ ve, yawˇ nyi ma zuhˆ ve lehˬ teˇ hkui tiˉ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve daꞈ ve awˬ bon lehˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e cawˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ la puiˉ ve htawˇ, mvuhˇ htiˇ la htaˇ ha lehˬ tuˬ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ la puiˉ kaꞈ, mvuhˇ htiˇ la k'o ha lehˬ tuˬ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw leh, yawˇ nyi ma zuhˆ ve teˇ hkui tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ daꞈ ve awˬ bon a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ la leh mvuhˇ htiˇ la htaˇ ha lehˬ tuˬ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e ceh tiˉ bvuhꞈ taˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui ma ve liꞈ hpu awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'o, shehˆ taw cawˬ ve le chi awˬ hk'aw, shehˆ taw cawˬ ve hk'aw awˉ lawˉ peu teˇ taw htaꞈ ma le k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw hkehˉ chaw hk'e ceh hpehꞈ ve ceˇ. Temporary gas tehꞈ k'oˆ ve le. Teˇ hkui hk'e ceh k'oˆ ve, hkehˉ chaw k'oˆ ve chaw teˇ haˉ haˉ k'o, mvuh jaˇ ve nyiˇ haˉ shehˆ haˉ yoˬ. Peuˬ aˉ k'o leh k'oꞈ-e ve yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ. K'o, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo hkehˉ chaw hk'e ceh hpehꞈ ve, teˇ haˉ hk'e ceh k'oˆ ve naˉ, teˇ haˉ k'oˆ ve chaw mvuhˇ htiˇ la k'o peuˬ aˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Chaw Chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ chi k'oˆ ve, hkehˉ chaw tehꞈ ngaˬ hui geh lo hkehˉ chaw hk'e ceh teˇ hkui tiˉ gaˬ la ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve g'a mawˬ ve, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ hkui ve mehˍ le. Teˇ haˉ ca haˉ la ve hk'e ceh hpehꞈ ve, mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ pa taw taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ, oˇ ve htaꞈ pa taw nyi ma taˇ luˬ piˇ k'oˆ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon, yawˇ ve nyi ma hk'aw yuˬ tiˍ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suicide hpehꞈ la ve le. Naˆ tsuhˇ dawˬ leh suh ve, yehˬ lonˉ hk'oˆ pawˆ ce leh suh ve k'awꞈ peˍ, a caꞈ hkehˍ hpehꞈ yuˬ leh suh ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, mvuhˇ hteˇ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na shiˍ a tuˬ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ teuꞈ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, teˇ hkui hehꞈ ve hkehˉ chaw hk'e ceh hpehꞈ ve, chi ponˬ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ shehˍ k'aw hkui peuˬ aˉ k'o mvuhˇ hteˇ la tuˬ awˬ yanˇ cawˬ a ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ a ve haꞈ yuˬ g'a k'o, a shu yawˇ awˬ to suicide tiˉ pehˍ tuˬ ve, te luˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nawˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ca haˉ la ve hk'e ceh k'oˆ ve naˉ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ceh k'oˆ ve naˉ, mvuhˇ hteˇ la k'o hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, mvuhˇ hteˇ la ve k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ law tuˬ loˍ ve, mvuhˇ maˇ hteˇ ve maˇ cawˬ le, mvuhˇ hteˇ la tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ tuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˇ daꞈ ve awˬ bon lehˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma zuhˆ ve awˬ teˇ hkui tiˉ yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ teˇ hkui tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon chi awˬ hk'aw leh teˇ co-e cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve. Chi ve awˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ g'a k'oˆ k'o, mvuhˇ haw laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ k'oˆ ve chi teˇ hkui ve yoˬ le. Teˇ hkui peuˬ aˉ k'o awˬ hk'aw leh awˬ yanˇ maw chaweh ve chi mvuhˇ kehˬ miˬ kehˬ leh daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ naˉ ne. Oˇ hk'e le, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ g'a k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma yaˇ ehˉ uˉ peˍ hk'aw lo hu a leh yaˇ paw htaˇ g'a naˬ ve k'oˆ ve chi, oˇ ve teˇ hkui yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hkui hkanˍ ponˬ a laˇ gaˬ k'o, yaˇ mehˆ hpfuhˇ g'a mawˬ a k'o, yaˇ naˬ ve k'oˆ ve chi maˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to le ponˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui yoˬ k'oˆ gaˇ, oˇ ve teˇ hkui k'oˆ gaˇ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve, g'a haꞈ g'awˇ ve, g'a naˬ gawˬ ve k'oˆ chi teˇ hkui k'oˆ ve G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ yanˇ chi maw maw cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve oˇ ve teˇ hkui ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˇ teˇ hkui htaꞈ ponˬ g'a tuˬ loˍ ve, tawˇ pa k'o laꞈ ka hk'oˆ lo chaw haiˬ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ k'o hkanˍ maˇ g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ deˇ ve, teˇ g'aˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lawˬ hkawˉ ve, nawˬ hui hkawˉ hk'a te leh miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la htaˇ k'o ngaˬ dawˇ nawˇ laˇ k'oˆ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, oˇ ve dawˇ hpfuhˆ ve teˇ peuˬ pa taw oˇ teˇ hkui chi yawˇ g'a naˬ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ suh hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve co ha chi cuˬ cuˬ taiˍ taiˍ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'o oˇ ve hk'a shuˍ le Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Luˉhtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi gaˬ, Luˉhtaˆ k'oˆ ve chi yawˇ ve awˬ pi ma geh k'oꞈ e tuˬ laˇ maˇ k'oꞈ e tuˬ laˇ k'oˆ ve chi, Awˉraˍpaˆ geh teˇ geh g'a dawˇ cheˆ ve, oˇ teˇ g'aˇ k'o k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e geh k'oꞈ e ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aw leh awˬ pi ma nawˉ miˬ geh k'ai yoˬ k'oˆ leh teˇ peuˬ dawˇ cheˆ a leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo g'a gaˬ e ve chaw teˇ hkui g'a tuꞈ hkanˍ ve, caˬ g'euꞈ caˬ jawˬ ve teˇ pawˆ ceh ciˉ yawˇ g'a k'awꞈ aˉ taˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a g'awˇ a htoꞈ ma pa taw le, Bawˇzaˆ htaꞈ yawˇ g'a ve pa taw yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hkui g'a tuꞈ hkanˍ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ ngaˬ hui geh lo chehˇ leh ga laˇ g'a ve, ceh tiˉ mehˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve laꞈ shawˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh chi teˇ hkui teˇ hkui g'a tuꞈ hkanˍ ve chi ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve k'o, yawˇ nyi ma zuhˆ ve awˬ teˇ hkui tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'a leh ponˬ k'ai g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ la puiˉ ve htawˇ, mvuhˇ hteˇ la htaˇ ha lehˬ tuˬ k'awꞈ gaˬ la puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Mvuhˇ hteˇ a laˇ k'o leh hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ hteˇ a laˇ k'o leh hk'a peu-eˬ daꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve. Maꞈ hpehꞈ ve awˬ yanˇ k'o le, mvuhˇ hpeuꞈ k'o bawˆ daꞈ ve, naˆ meuˍ naˆ shiˍ teˇ hpaˍ ce la ve, kawˆ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hteˇ a laˇ k'o, baˬ te laˇ k'o kawˆ ve chi hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve. Chi pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve peuˬ aˉ k'o ha lehˬ dawˇ sha ve ceuˬ k'oˆ ve chi gaˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ peuˬ a laˇ k'o teˇ ceuˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˍ ve awˬ lawn, cuˇ yiˍ piˇ liꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve kaꞈ Yoˇsehꞈ g'a tuꞈ hkanˍ ve teˇ hkui yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi hawˉ caˇ laˇ ve le, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ hkui yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui ponˬ a laˇ k'o yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ co-e ma le, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ve yawˇ a shaꞈ 116 k'o, 36 htaˇ yawˇ jawˇmawˇ taˍ hpehꞈ k'o, 86 awˬ bon chi suh suh g'a ve k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Nawˉ miˬ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve g'a haꞈ g'awˇ ve teˇ hkui yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui ponˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hteˇ la ve hk'e hpehꞈ htaˇ, nawˉ miˬ ve a shaꞈ teꞈ k'o daꞈ ve awˬ bon g'a ve Yawˇbaˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ naˉ, Liꞈ hpu hk'aw lo mawˬ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi haˍ jaˇ ve tuꞈ jaˇ ve g'a hpuˇ peuˬ aˉ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw oˇ yawˇ ve a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ mvuhˇ hteˇ la laˇ k'o awˬ hk'aw leh, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve k'oˆ ve, awˬ tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hkui g'a hpuˇ chehˇ k'o, shehˍ k'aw hkui gaˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ. Mvuhˇ htiˇ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ htiˇ a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ le. Nawˬ te yaꞈ ve venˇbaˆ maˇ k'oˆ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ponˬ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ taˍ ve, mvuhˇ maˇ htiˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ ve teˇ haiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ nyi haˉ chi haˉ kaꞈ mvuhˇ htiˇ la taˍ ve deˇ deˇ ngaˬ hui g'a g'a ponˬ k'ai tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, shehˍ k'aw hkui naˇ uiˍ jaˇ ve hk'e le hpehꞈ leh teꞈ chiˉ kaꞈ ca nyi maˇ mawˬ leh ca g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ hk'e hpehꞈ awˬ ve k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ awˬ mehˍ. Mvuhˇ htiˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, hkehˉ chaw hk'e ceh teˇ hkeh tiˉ ngaˬ hui geh chehˇ ve, k'awꞈ k'oꞈ e ponˬ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ laˇ k'oˆ ve kaꞈ teˇ hkeh tiˉ ve, yawˇ ve awˬ bon chaw teˇ co-e ve k'oˆ ve, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ chi peuˬ laˇ k'o, mvuhˇ htiˇ ve awˬ g'euˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh liꞈ 30 awˬ taw ehˉ 5 awˬ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve, cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw g'a hpuˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ shehˍ k'aw hkui hk'e le yoˬ. Naˆ hoꞈ jaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ pawˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ k'o, ha lehˬ chehˇ-oˆ, mvuhˇ htiˇ la tuˬ yoˬ le. Daꞈ ve awˬ yanˇ daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo gu taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, naˆ hoꞈ jaˇ ve shehˍ k'aw hkui aꞈ kehˉ naˆ hoꞈ ve lehˬ, maˇ cawˬ-oˬ. Oˇ ve htaꞈ hpaˍ peuˬ a k'o lehˬ, mvuhˇ htiˇ la leh daꞈ ve ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, mvuhˇ maˇ htiˇ ve awˬ haˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ bawˆ ciˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve pui kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma g'a zuhꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ meuˇ k'a htaˇ ngaˬ hui suh ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la kaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, naˬ beuˬ naˬ haiˬ g'a taˍ leh, chaw haiˬ chaw meuꞈ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo k'awꞈ ponˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ te hpanˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon g'a ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, mvuhˇ maˇ htiˇ ve awˬ haˉ lehˬ maˇ cawˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hkeh tiˉ hkehˉ chaw hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yiˍ g'a tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve la ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ sheˍ. Hk'awꞈ ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ leh yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law, hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a peꞈ mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh teˇ geh yehˬ taˍ k'a taˍ leh, yehˬ k'a daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e maˍ piˇ shehˆ k'ai piˇ chehˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, liꞈ henˇ chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa e te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ k'o hk'a peu-eˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ ve htehꞈ yonˍ ve pa taw nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ maˇ taˇ peuˬ sheˍ htaˇ